Rzeczypospolitej w setną rocznicę jej odzyskania. Możemy i jesteśmy dumni i szczęśliwi, że nie jesteśmy sierotami bez domu i bez matki. Więc Bogu chcemy dzisiaj dziękować za ziemską matkę, ojczyznę. Tu wszystko jest Polska, kamień każdy i okruch każdy, a człowiek, który tu wstąpi, staje się Polski częścią. Otacza nas Polska wieczyście nieśmiertelna. Tych wiernych ojczyźnie i Kościołowi Polaków, którzy obchodzą dzisiaj stulecie odzyskania niepodległości. Pobłogosław ten obelisk z popiersiem marszałka Józefa Piłsudskiego, który umieszczamy na terenie naszej gminy i parafii dzięki ofiarności państwa zielińskich. Nas tu obecnych i tych, którzy tu się modlą, niech dotknie Boże błogosławieństwo, aby polegli w obronie naszej Ojczyzny, doświadczyli pokoju wieczności. Boże nasz Ojcze, spraw jednocześnie, aby wszyscy, których ta narodowa uroczystość dzisiaj jednoczy, stawali się na co dzień coraz doskonalszymi uczniami naszego Pana Jezusa Chrystusa. Za wstawiennictwem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski udziel pomocy całej Ojczyźnie naszej i zachowaj nas od wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała. Przez Chrystusa, Pana naszego.